Vegagerðin ætlar að flýta viðhaldsverkefnum fyrir tæpan 0,5 milljarð króna á þessu ári. Lögð verður áhersla á vegi á Suðurlandi og við höfuðborgarsvæðið. Malasíski kaupsýslumaðurinn Vincent Tan hefur keypt 75% hlut í Icelandair Hotels og hyggst laða fleiri asíska ferðamenn hingað til lands. Á Íslandi greinast hlutfallslega flest sárasóttartilfelli í Evrópu, samkvæmt nýrri skýrslu. Sóttvarnarlæknir vill auka fræðslu og skimun meðal áhættuhópa og dreifa smokkum í grunnskólum. Leikarar í söngleikjum á Broadway sungu fyrir gestu og gangandi og vegfarendur tóku að sér umferðargæslu í gærkvöld þegar heilu hverfin á Manhattan í New York urðu rafmagnslaus í rúma 4 klukkutíma. Bjórflöskur og hársnyrtuvörur eru meðal þess sem fundist hefur í leifum braggahverfis á Hellisheiði. Fornleifafræðingar vinna nú að því að kortleggja minjar frá hernámsárunum á Íslandi. Gott kvöld. Vegagerðin ætlar að setja aukið fé í að flýta viðhaldsverkefnum eins og malbyggun fyrir tæpan 0,5 milljarð króna. Þetta eru verkefni sem stóð til að vinna á næsta ári. Ástæðan er sú að ljóst er að einhverja nýframkvæmdir sem stóð til að fara í á þessu ári frestast og því var ákveðið að flýtja til fjármagn og setja það í viðhald. Það mun þá fyrst og fremst vera notað í sem sagt yfirlagnir, nýtt malbygg, enda mikil þörf á því. En þetta eru 430 milljónur sem við erum að færa þarna á milli, þannig að við erum að flýta viðhaldsaðgerðum. Að sögn Magnúsar Vals verður malbikað víða á landinu. Þetta er nú að langmestu leiti svona umferðamestu vegirnir hér á Suðurlandi, til dæmis í kringum Selfoss og upp í Biskupstungum, Geysi til dæmis. Nú svo að mest kannski þungin er hérna á höfuðborgarsvæðinu, þar sem að umferðin er mest, við erum bara leggja meira yfir. Og út á Reykjanesi, þannig að þetta dreifir svona, þetta eru svona bútar hér og þar. Og svo allir við reyndar að bæta aðeins í styrkingaverkefni sem við köllum, að styrkja við bæði við Blönduós og á Þingvöllum. Þótt 430 milljónir séu dágóð upphæð má nefna að venjulega fara 6 milljarðar króna í viðhaldsverkefni. Segja má að peningarnir séu teknir að láni af því sem fara átt í nýframkvæmdir sem gæti þýtt að það bitni á viðhaldinu á næsta ári. Magnús Valur segir tíðafarið hafi verið mjög hagstætt fyrir malbyggun og viðhald. Þótt engir langir kaflar bætist núna við, sé verkefni brýnt. Já, þó meira væri. Það er náttúrulega verið ljóst að viðhaldsþörfin er mun meiri heldur en við höfum fjármagn til að sinna. En sem betur fyrir nú heldur að bætast í, þannig að þetta stendur núna til bóta. Níu manns létust í dag þegar lítil flugvél hrapaði til jarðar skammt fyrir utan borgina Umeå í norðaustur hluta Svíþjóðar. Talið er að farþegarnir borð hafi allir verið fallhlífastökkvarar. Sænskir fjölmiðlar greina frá því að vélin hafi farið á loft klukkan 1:30 í dag en 45 minútum síðar hafi komið neyðarkall frá henni. Ekki er ljóst hvað olli slysinu. Aðstaða hefur verið opnuð á flugvellinum í Umeå fyrir aðstandendur þeirra sem fórust. Félagi eigu malasíska kaupsýslumannsins Vincent Tan hefur keypt meiri hluta í hótelkeðju Icelandair Group. Forstjóri Icelandair Group segir Tan hafa skoðað tækifæri í íslenskri ferðaþjónustu í langan tíma. Samningurinn sem undirritaður var í gær kveður á að Berjaya Property Ireland Limited eignist 75% hlut í Icelandair Hotels og að Icelandair Group haldi eftir fjórðungshlut í að minnstakosti 3 ár. Alls eru 20 hótel víðsvegar landið sem tengjast Icelandair Group á einn eða annan hátt, en 9 eru hlut af Icelandair hótelkeðjunni. Þá ætlar félagið að opna nýtt hótel á landsímareiknum á næsta ári. Heildarvirði Icelandair Hotels og tengdra fasteigna um 17 milljarðar króna, en tekjur hótelkeðjunnar ná 12 milljörðum króna í fyrra. Bogi Nils Bogason, forstjóri Icelandair Group, segir ekki ákveðið hvort Icelandair selji hlut sinn eftir 3 ár. Í fyrra hafa verið gerð stefnubreyting og ákveðið að leggja meiri áherslu á flugrekstur. Íslenski ferðaþjónusta er áfram mjög mikilvægt fyrir okkar starfsemi, okkar flugfélag og við teljum bara heppilegt að taka fram þátt í því og þetta er mjög öflugur samstarfsaðil sem er að koma hann inn í Icelandair Hotels og við sjáum bara mikið sæki fyrir því að vinna með honum og eiga áfram eigna hluti í þessu frábæra fyrirtæki. Stofnandi og stjórnarformaður Berjaya Group er Vincent Tan sem er þekktastur fyrir að vera eigandi fótboltaliðsins Cardiff City sem Aron Einar Gunnarsson landsliðsfyrirliði lék með í ensku úrvalsdeildinni á síðustu leiktíð. Berjaya samstæðan
á nú þegar 19 hótel, flest í Asíu. Hann ætlar með kaupunum, meðal annars að laða fleiri asíska ferðamenn hingað til lands. Allavega með þetta ferli búið að taka nokkuð langa tíma og hann og hans fólk er búið að skoða fyrirtæki að Vestlandi Hotels mjög vel og sér mikil fyrirtæki þar í félaginu og ekki síður í íslenski ferðarþjónustu. Velkomin Jónas Þór Skúlason. Þessi viðskipti munu þau hafa einhver áhrif á íslenska ferðarþjónustu? Já, það náttúrulega mjög jákvætt að erlendir ferðarþjónustuaðilar með mikla reynslu hafi trú á áfangastanum Íslandi og vilji koma inn með fjármagningað. Og erlend fjárfesting náttúrulega mjög mikilvæg uppbyggingu atvinnugreina og nýsköpun og slíku, þannig að við bara erum mjög ánægð með þessa þróun. Og ég teljum að þetta muni náttúrulega hafa bara jákvæð áhrif til framtíðar og gott að sjá að þessir aðilar hafa svipað trú á þessari björtu framtíð íslenska ferðaþjónustu eins og við. Það hefur verið spáð samdrætti í ferðaþjónustu næstu misserin. Heldur þetta vinni gegn því? Ég veit ekki hvort það vinnur gegn því akkurat næstu misserin, það kannski aðrir hluti sem að þurfa að skoðast í því samhengi, en til framtíðar að þá náttúrulega skiptir okkur miklu máli að aðilar út í hinum stóra heimi hafi trú á þessum áfangastað og séu tilbúnir að koma inn með fjármagn til þess að byggja upp íslenska ferðaþjónustu og það er náttúrulega bara það sem að þarf að gerast í rauninni á öllum sjálfbærum áfangastöðum. Þannig að ég held að svona til lengri framtíðar þá skiptir þetta meira máli heldur en kannski fyrir næstu mánuði. Við fréttum af því í vikunni að erlendur fjárfestir hefur keypt eignir Vauer og svo þetta núna. Hvernig má skýra þennan aukna áhuga erlendra fjárfesta á íslenskri ferðaþjónustu? Já, íslensk ferðaþjónusta er náttúrulega búin að vera í sóknum að undanfarin ár og er búin að vera að komast á kortið. Ég held við getum sagt að áfangastæðurinn Ísland sé komið núna mjög fast á ferðaþjónustu kortið í heiminum. Það þýðir náttúrulega að erlendir fjárfestar fara að horfa kannski til meira til Íslands eftir því sem að markaðurinn hér þróast. Og ég held að markaðurinn hér á landi sé bara einfaldlega núna komin á það stig að hann er farin að verða svona áhugaverður kostur fyrir þá sem að vilja fjárfesta í ferðaþjónustu til framtíðar. Einmitt. Þakka ekki fyrir þetta, Jónas Þór. Takk. Og við förum út í heim. Því breska lögreglan er sögð hafa fundið þann sem lak leyniskjölum fyrrverandi sendiherra Bretlands í Washington. Formaður Brexit-flokks Nigels Farage er flæktur í málið. Nýjar upplýsingar úr skjölunum voru birtar í dag. Breska dagblaði Mail on Sunday birti í dag nýjar upplýsingar úr minnisblöðum Kims Darroch fyrrverandi sendiherra Bretlands í Bandaríkjunum. Það sem hann segir að Donald Trump Bandaríkjaforseti hafi slitið kjarnorku samkomulaginu við Írani í fyrra til þess eins að ergja Barack Obama forvera sinn í Hvíta húsinu. Frétt Mail on Sunday leyndarskjölin síðustu helgi var til þess að Darroch sagði starfi sínu lausu. Lögregla í Bretlandi rannsaka nú lekana þessum skjölum. Sunday Times fullyrðir í frétt í dag að lögregla hafi komist á snoður hver er ábyrgur og það er komin nýr hnykkur á þetta einkennilega mál því í ljós hefur komið að formaður Brexit-flokksins Richard nokkur Tice hér til hægri við stofnandaflokksins Nigel Farage er kærasti blaðakonunnar sem skrifaði fréttirnar af minnisblöðum sendiherrans. Blaðakonan Isabel Oakeshott hafnar því að Tice hafi nokkuð með málið að gera. Tice segir sjálfur á Twitter að þetta séu samsæriskenningar. Það sé eins og er rétt að skipa sendiherra sem sé meira áfram útgöngu Breta úr ESB. Iðnaðarráðherra segir að skerpa þurfi á reglum að almenningur njóti forgangs ef rafmagn er skammtað á Íslandi. Starfshópur á vegum ráðuneytis vinnur nú að skýrslu orku öryggi. Fram kemur í nýrri skýrslu Landsnets að raforkunotkun muni aukast meira á næstu 3 árum en áður var reiknað með. Aðallega vegna aukinnar notkunar í gagnaverum. Forstjóri Landsnets sagði í fréttum í gær að ef ekki verið dregið úr rafmagnsnotkun eða meira framleitt að því, gæti þurft að skammta raforku innan 3 ára. Langstærstur hluti raforku á Íslandi fellur stóriðju eða 83%. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir iðnaðarráðherra segir í skriflegu svari til fréttastofu að stjórnvöld taki þessar ábendingar alvarlega. Óbreytt staða leiði vissulega á sér ójafnvægi milli framboðs og eftirspurnar. Starfshópur á vegum ráðuneytisins vinnur nú að skýrslu hvernig best sé að tryggja orku öryggi almennings. Þá mun hann einnig skýra betur ábyrgð þeirra sem koma að orkumarkaðnum. Fyrirliggja drög að skýrslu starfshópsins en ráðgert er að hann ljúki störfum í haust. Þá vinnur annar starfshópur að gera langtíma orkustefnu fyrir Ísland sem mun líta dagsins ljós á næsta ári. Þórdís segir að ef skerða þurfi rafmagn á álagstímum sé almenningur almennt láti njóta forgangs. Skerpa þurfi þó á reglum sem kveði á það. Þá sé nauðsynlegt að koma í veg fyrir að grípa þurfi til skerðinga. Starfshópurinn mun draga upp mynd og mögulega setja fram einhverjar tillögur lagaumhverfið, segir Kristín Haraldsdóttir sem fer fyrir hópnum. Það sé eins og að ráðherra
að ákveða hvort það eigi að minnka álagið eða virkja meira. Hvergi í Evrópu greinast hlutfallslega fleiri tilfelli af sárasóttin á Íslandi. Klamydía einnig algeng hér á landi. Sóttvarnalæknir vill að smokkum verði dreift í grunnskólum en segir marga foreldra mótfallna því. Samkvæmt nýrri skýrslu smitsjúkdómavarna Evrópu slær Ísland enn eitt metið. Hér greinast hlutfallslega flest tilfelli í Evrópu af kynsjúkdómnum sárasótt, 15,4 á hverja 100.000 íbúa. Ef ekkert aðgert getur sárasótt valdið hjarta, heila og taugasjúkdómum. Mismörg sárasóttartilfelli greinast hér á ári hverju. Tiltölulega fá greindust 2011 og 2013 en síðan varð gífurlega fjölgun 2017 þegar 52 greindust með sjúkdóminn og þeir voru 30 í fyrra. Fólk, menn og konur er ekki að gæta að sér í kynlífi og kynlífi þá orðið frjálsleira og menn ekki að nota smokkin og það raun og veru eina skýringin á þessu og ég veit gatt ykkur því að aðrir kynsjúkdómar hafa fjölgað sér hérna á Íslandi líka, það til dæmis eins og lekandinn og við tíðnin á klamydíu há hér, hæsta sennilega í Evrópu. Klamydíu tilfellum hefur fækkað lítilega undanfærin áratug en 2010 greindust 2300 tilfelli og þau voru 1850 í fyrra. Klamydían það ungt fólk á aldrinum 18-25 ára. Á báðum kynjum. Sárasótt hefur aðallega verið hjá kallmönnum, samkynhneigðum kallmönnum hér eins og annars staðar og það rétt að vekja athygli á því að það aukningin hér hefur fyrst og fremst skýrst af flutningi fólks til landsins, útlendinga sem að hafa hækkað þessa tölur. Þórólfur vill að smokkum verði dreift í grunnskólum eins og framhaldsskólum. Það eru margir andsnúnir því og margir foreldrar. En þetta þarf bara að ræða mjög vel og við þurfum að gera allt sem við getum til þess að reyna að stoppa útbreiðslu þessara sjúkdóma sem að geta verið mjög alvarlegir. Átök brutust út í dag milli lögreglu og mótmælenda í Hong Kong eftir að þúsundir komu saman til að krefjast afsagnar æðsta embættismanns borgarinnar, Carrie Lam, og rannsóknar á framferði lögreglu í mótmælum undanfarinna vikna. Stór hópur mótmælenda flúði inn í verslunarmiðstöði í borginni þar sem átökin héldu áfram. Fjölmenn mótmæli síðustu vikna hafa helst beinst að umdeiltu lagafrumvarpi sem auðvelda á framsal fólks frá Hong Kong til Kína. Neðanjarðalestir stöðuðust og fjöldi fólks festist í lyftum þegar rafmagn fór af stórum hluta Manhattan í New York í gærkvöld. Gangandi vegfærendur tók að sér að stjórna umferð á fjölförnum gatnamótum þegar öll umferðaljós slokknuðu. Laugardagskvöld í New York og hluti af miðborgarhverfinu á Manhattan leit svona út þegar klukkan var að verða 7 í gærkvöldi að staðatíma. Eldsvoði í spennustöð var til þess að 73.000 heimili og fyrirtæki urðu rafmagnslaus. Það slokknaði auðvitað á öllum umferðarljósum og það sást til vegfaranda sem tóku óumbeðnir að sér að stjórna umferðinni á fjölmörgum gatnamótum á Manhattan. Í Madison Square Garden tónleikahöllinni var popstjarnan Jennifer Lopez með tónleika sem enduðu frekar snögglega. After coming out here, there was a little bit of a street party going on. There's a drummer that I guess he's playing outside here often, and he got a few requests for J-Lo songs, and it turned into a little block party. Leiksýningar á Broadway fengu líka snöggan endi, en það stöðvaði ekki leikarana í söngleiknum vinsala Hades Town. Þeir mættu út á gangstétt og skemmtu gestum og gangandi í hljómstund. Við höldum áfram með tónlist því bæjarhátíðinni Hjarta Hafnarfjarðar líkur í Bæjarbíó í kvöld þar sem hljómsveitin Vök verður með tónleika. Þar er Sunna Valgerðardóttir fréttamaður. Sinn sem að hátíðin fer fram hér í miðbæ Hafnarfjarðar og ég held að sé óhætt að segja að það lagði leið sína hingað fjöldi fólks, mér skilst alltaf 10.000 manns á þessa hátíð sem að var með örlítið breyttu sniði þetta árið og hjá mér Páll Eyjólfsson, einn skipuleggjanda hátíðarinnar og framkvæmdastjóri Bæjarbíós. Hvað var öðruvísi þetta árið? Já, við lengdum úr 50 í 7 og stækkuðum allt svæðið okkar þannig að Við getum tekið á móti fleiri gestum, það voru hjá okkur 3.000 sér fyrra og 10.000 í ár, þannig að það var nú svona aðal breytingin að ná að bjóða fleiri til okkar. Og náðu þið að kokka upp svona úti hátíðastemningu eða hvað? Já, þetta var svona pingu, ég kemur á eigum, þetta var svona pingu mín í þjóðatíð. Það sem að Hafnfirðingar komu saman og voru að gleðjast hérna yfir tónleikum sem voru varpað hérna inni og út, þannig að þetta kom rosa skemmtilega út.
Ég gerir ráð fyrir að þetta verði aftur á sama tíma að ári. Þakka þér kærlega fyrir þetta, Páll Eyjólfsson. Og ég held að við verðum að vona það að það verði ekki rafmagnslaust í Hafnarfirði eins og Manhattan í kvöld. Vegna þess að eins og kom fram þá hljómsveitin Vök að fara að stíga hérna á stokk. Og hjá mér söngkona hljómsveitarinnar, Margrét Rán Magnúsdóttir. Það nóg að gera hjá ykkur. Þetta hefur verið, þið eruð að verða svolítið stór eða hvað? Þetta svona hægur og fallegur, hvað segir maður? Aðdragandi, ekki gleymi svo orðið alltaf. Hérna, já, við eins og svo gáum út plötu núna í mars og við erum bara búin að vera að túra hana og svo leiðis. Og eruð að fara eitthvað út fyrir landsteinana? Er það planið að fara að spila fyrir hinn stóra heim? Heyrðu, já, við vorum til dæmis að spila í Færeyjum núna helgina, ógislega gaman. Jói Pjó Króli og Gauti, þeir voru líka að spila. Sáum Jói Pjó Króli, þeir voru geggjaðir. Færeyjarnir voru alveg að kaupa þá, sko. Þið unnu músíktilraunir 2013 og nú voru þið heitum fyrir Duran, þannig að það væntanlega nóg framundan. Já, algjörlega. Við hérna, erum að fara að annónsa smá erlendis, hérna túr erlendis, en ekkert komið í ljósamt, eða þú veist, sem við megum. Annonsa og svo bara að spila á Íslandi. Við erum að spila á hérna svona uppbytun fyrir bræðsluna þar næsta helgi og innipúkanum og svo leis. Skemmtið ykkur vel í sumar og líka erlendis þetta stóra lendamál sem þú vilt ekki segja okkur frá. En við ætlum að bara fara að skella okkur á tónleika með hljómsveitinni Vök. Takk fyrir það og góða skemmtun. Leiðtogar 10 Evrópuríkja voru viðstættir hersýningu í París í dag á þjóðhátíðardegi Frakka, þar sem markmiðið var að vekja athygli á samvinnu ríkjanna á sviði varnarmála. Hersveitir þessara ríkja tóku þátt í sýningunni en hermaður á nokkurs konar flugbretti stal þó senunni í dag. Það löng hefð fyrir því að halda hersýningu á Bastiljudeginum í París, slíkt hefur verið gert frá því seint á 19. öld. En sýningin í dag var nokkuð sérstök, þannig máttu sjá hermenn og flugvélar frá þeim 10 Evrópuríkjum sem taka þátt í sérstöku samstarfsverkefni á sviði varnarmála til hliðar við Atlantshafsbandalagið. Þetta eru Belgía, Danmörk, Eistland, Finnland, Frakkland, Þýskaland, Holland, Portugal, Spánn og Bretland. Öll þessi ríki nema Finnland eru í NATO. Leiðtogar ríkjanna voru flestir á staðnum, þar á meðal Angela Merkel, kanslari Þýskalands. Und ich sehe das als eine große Geste in Richtung der europäischen Verteidigungspolitik. Und wir sind natürlich geehrt, dass zum Beispiel auch Deutsche mit dabei waren. Und deshalb glaube ich, ist dies ein Zeichen einer verstärkten europäischen Zusammenarbeit. Sýningin og yfirflug herflugvéla var áhrifamikið sjónarspil en mesta athygli vakti þó þessi vopnaði maður sem flaug í kringum sýningun á útsýnispallinu á einhvers konar flugbretti. Þetta tæki sem franskur sæþóttumeistari fann upp og hefur verið að kynna. Mótmæli settu einnig sinn svip á daginn. Það var púað á Emmanuel Macron forseta Frakklands þegar hann kom niður Champs-Élysées breiðgötuna og gulvestungar sem verið hafa mótmæla í Frakklandi undanfarin misseri settu upp götuvígi og lentu í útistöðum við lögreglu. Bjórflöskur og greiður eru meðal þess sem fundist hefur í leifum braggahverfis á Hellisheiði þar sem hermenn bjuggu í seinni heimstyrjöld. Fornleifafræðingar segjast geta sagt öðruvísi sögur úr stríðinu. Þegar Bretar hernámu Ísland árið 1940 fóru þeir víða landið og reistu sér stöðvar. Hér á Hellisheiði var ratsjárstöð. Fornleifafræðingar rannsaka nú og kortleggja þessa staði. Þegar minjar verða 100 ára hljóta þær sjálfkrafa vernd sem menningararfur. En það ekki nema 74 ár síðan þessi staður var yfirgefin. They left in 1945. The camp was sort of dismantled, I think. But as you can see all around you, there's lots of remains of that camp still. We're not surprised by what we found. I guess what we're surprised by is the uniformity of this site to other sites. Hópurinn hefur fengið styrk úr fornminjasjóði til að kanna valda hernámsstaði á Íslandi. Akkurat hérna þar sem við stöndum núna voru einir 6 braggar en við samkvæmt þeim heimildum sem við höfum þá voru einir 15 braggar hér á þessu svæði en svæðið líka mjög dreift. Hér erum við svona kannski í stærsta komplexinum en svo höfum við ratsjá stöðina og nokkra byggingar í tengslum við hana upp á heiðinni og svo höfum við fleiri staði annar staðar hérna á heiðinni. Og hvað hafið þið fundið? Við höfum fundið eitt og annað. Það mjög mikið sem að liggur hér á yfirborði. Það bara náttúrulega mjög mikið að byggingarleifum en líka persónlegi munir eins og greiður og tannburstar og hárlakk og skóhælar og
peningar og þess aftar. Hluti af verkefni fornleifafræðinganna er að varpa betur ljósi á áhrif hernámsins á Ísland. So we can talk about how the soldiers lived here, how they felt in some ways, you know, they obviously had a lot of combs and hair tonic and things like that and drank a lot of beer, you know, so that tells us something. So it's just a very rich history that we can tell other stories about, you know. Og þá að veðrinu, suðaustlæg átt með vætu í flestum landshlutum og milt í veðri, en þó dregur úr úrkomu á morgun. Hiti fer líklega sumstaðar yfir 20 stig inn til landsins, vestan og norðanlands. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer betur yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það verður víða komið við í íþróttafréttum kvöldsins hjá Þorkeli Gunnari Sigurbjörnssyni hér á eftir. Meistaramót Íslands í frjálsum íþróttum verður þó áberandi. Ólympíufarar voru mættir til leiks á meistaramótinu í frjálsum íþróttum á Laugardalsvelli í dag. Anita Hinriksdóttir í 800 metra hlaupi og Guðni Valur Guðnason keppti í kringlukasti. Úrslitaleikur Novak Djokovic og Roger Federer í innlegaleik karla á Wimbledon mótinu í tennis fer líklega í sögubækurnar sem einn af mest spennandi úrslitaleikjum allra tíma. Vestfjarðavíkingurinn var krýndur helgina og við lítum við á símamót stúlkna í fótbolta í Kópavogi. Ekki missa íþróttum hér rétt á eftir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Vegagerðin ætlar að flýta viðhaldsverkefnum fyrir tæpan 0,5 milljarð króna á þessu ári. Lögð verður áhersla á vegi á Suðurlandi og við höfuðborgarsvæðið. Malasíski kaupsýslumaðurinn Vincent Tan hefur keypt 75% hluti í Icelandair Hotels og hyggst laða fleiri asíska ferðamenn hingað til lands. Á Íslandi greinast hlutfallslega flest sárasóttartilfelli í Evrópu samkvæmt nýrri skýrslu. Sóttvarnalæknir vill auka fræðslu og skimun meðal áhættuhópa og dreifa smokkum í grunnskólum. Leikarar í söngleikjum á Broadway sungu fyrir gestu og gangandi og vegfarendur tóku að sér umferðargæslu í gærkvöld þegar heilu hverfin á Manhattan í New York urðu rafmagnslaus í rúma 4 klukkutíma. Bjórflöskur og hársnyrtuvörur eru meðal þess sem fundist hefur í leifum braggahverfis á Hellisheiði. Fornleifafræðingar vinna nú að því að kortleggja minjar frá hernámsárunum á Íslandi. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina helgina og verið þið sæl. Á RÚF í kvöld. Íslendingar eru þættir þar sem fjallað um Íslendingar sem settu svip sinn á íslenskt samfélag